Mselxir fell-awen, ay atmaten d yessetma n Leqbayel. Ussan-agi sliɣ akken iruḥ yiwen urumi ɣer taddart n Leqbayel, wwin-d at taddart ɣer tajmaɛt anida nnejmaɛen imɣaren ad qeṣṣren. Akken kemmlen lehdur, mselmen akk, yenṭeq-d urumi, yenna-yasen i Leqbayel yellan dinna: "Wissen ma terram-d s lexbar belli lejdud-nwen d imrabḍen itebɛen ddin-iw nekkini. Gar-asen llan imeqqranen imechuren ittusemman Cyprien d Augustin. Zik kunwi s Leqbayel tellam d imasaḥiyen. Tessnem akka ɛni?" Iǧaweb-as yiwen umɣar: "Ɣur-neɣ lexbar belli imawlan-nneɣ tebɛen abrid nniḍen, yeɛni abrid n Lmasiḥ." "Acu ɣef ihi ay tbeddlem imi tellam d inselmen tura?" i s-yenna urumi. "Rju ad k-sfehmeɣ," i s-yenna umɣar akken itthuzzu uqerruy-is. "Lweqt-nni, imawlan-nneɣ ḥesben abrid n Lmasiḥ d abrid n tidet. Imiren yusa-d Muḥemmed ɣer tmurt, yessefhem-aɣ belli neḍlem. Seg wass-nni netbeɛ abrid-is netta." "Ya," i d-yenṭeq urumi. "Melmi d-yusa Muḥemmed ɣer tmurt n Leqbayel?" "Ah," i d-iǧaweb umɣar-nni, "wi yeẓran? Ur t-ẓriɣ ara nekk, ur t-yeẓri wara baba. Imken 100 n ssna iɛeddan i d-yusa Muḥemmed ɣer dagi." Mačči aṭas ayagi i ketbeɣ-d yiwen, issuter-aɣ-d deg tebrat-is. Hedreɣ ɣef lejdud-nneɣ. Ini-aɣ-d ma d inselmen ay nella si laṣel-nneɣ, neɣ ma nella d imasaḥiyen. S leɛqel ad nmeyyez akk ayen yettwaketben ɣef ddin n Leqbayel, lameɛna bɣiɣ ad ken-steqsiɣ acu tḥesbem kunwi. Ad ken-iniɣ d acu ttxemmimeɣ nekk. Mačči ɣef wayen i qqaren medden ay ttekleɣ deg ddunit-iw, lameɛna ɣef wayen i aɣ-d-iqqar Ṛebbi deg wawal-is. Ad tinim, amek ay nezmer ad nissin anwa d awal Ṛebbi, anwa d awal medden? A leḥbab, s lḥisab-iw, ddin, ayen yellan, ur nezmir ara ad ibeddel tikli n bunadem, mačči d ddin n ṣṣeḥ, mačči d abrid Ṛebbi. Dagi deg Fransa, llan aṭas ittusemman d imasaḥiyen, lameɛna nekren annect-agi s tikli-nsen. Llan d isekranen, d at leḥram. Llan wid ittusemman d inselmen, ittẓallan, ittseddiqen, ittuẓumen, lameɛna tebɛen abrid n dir, tikli-nsen diri-tt nezzeh. Nesla yagi ddurt iɛeddan, ittwakteb deg wawal Ṛebbi, urrif Ṛebbi ittwakacef deg igenni ɣef lkeffar akked lbaṭel n yemdanen icekklen tidet s lbaṭel. Akkagni ttarran tidet Ṛebbi d lekdeb. Ɛebden, seǧǧden lxelq deg umkan n Lxaleq. Wid yetteklen ɣef wawal lejdud-nsen, ɛebden, seǧǧden lxuluq, imi tteklen ɣef wayen i d-nnan nutni deg umkan n wayen i d-iqqar Ṛebbi deg wawal-is. Acḥal d abrid ila lxilaf. Mi yella deg ddunit, Sidna Ɛisa yeḥkem ɣef wat ddin n Wudayen, alaxaṭer yettwaf deg tmurt-nsen. Wissen ma yella ad yeḥkem ɣef ddin-nwen, neɣ ddin Iṛumiyen, lukan yusa-d ɣer tmurt-nsen. Waqila d ṣṣeḥ ad t-ixdem. Meyyzet imeslayen-is ad teẓrem mačči d lḥeqq. Yenna-yasen: "A nnger-nwen at sin udmawen, alaxaṭer txedmem lecɣel-nwen zdat medden iwakken ara ken-walin. A nnger-nwen, alaxaṭer amzun tessiridem ufenǧal d uḍebsi deg berra, ma zdaxel ččuren d lbaṭel d jjelwaɛ." Ay iderɣalen, i sen-yenna, ssirdet uqbel zdaxel ufenǧal d uḍebsi, iwakken ad uɣalen imiren deg berra d izedganen. A nnger-nwen at sin udmawen, alaxaṭer tettemcabim ɣer iẓekwan ijegren, iḍehren deg berra cebḥen, lameɛna zdaxel ččuren d iɣsan n lmegtin d mkul ṣṣifa n lwessex. Ɣer imeslayen-agi, ad rnuɣ lmetl-nwen iqqaren: "Ay ucbiḥ n berra, amek i yella wul-ik? D acu txedmeḍ s tuffra imi tḥesbeḍ ḥedd ur k-ittwali? A kečč itebɛen ddin." Tikkelt yusa-d yiwen n ccix n Wudayen ɣer Sidna Ɛisa, yenna-yas: "A Sidi, nessen keččini d lɛalem i d-yusan sɣur Ṛebbi, imi ula yiwen ur izmir ad ixdem lɛalamat-nni txedmeḍ, lukan ur illa ara Ṛebbi yid-s." Ɛisa iǧaweb-as: "S tidet qqareɣ-ak, ma ur d-ilul ara bunadem seg yiwsawen, ur izmir ara ad iẓer ddula Ṛebbi." Ccix-nni yewhem, yenna-yas: "Amek i yezmer bunadem ad ilal ma d amɣar? Ɛni yezmer ad ikcem abrid nniḍen ɣer tɛebbuḍt n yemma-s ad ilal?" Sidna Ɛisa yessefhem-as, yenna-d: "Ayen i d-ilulen si lǧetta d lǧetta, ayen i d-ilulen seg ṛṛuḥ d ṛṛuḥ. Ur wehhem ara deg wayen i k-yak-nniɣ, isefk ad tlaleḍ abrid wis sin. A leḥbab, ama d nekkini, ama d kunwi, ama d wid merra yellan deg ddunit, nlul-d si lǧetta, imi nella si laṣel n Adem, nella d imednuben. Daymi, ayen ara nexdem deg ddunit, s yiman-nneɣ yumes ddnub. Ṛebbi ur ittneḥyaf ḥedd. Yenna-d deg wawal-is, ulac aḥeqqi, ula d yiwen kan, dneben akk, ur ttawḍen ara ɣer lɛaḍima n Ṛebbi. Daymi, uqbel ara nezmer, uqbel ara nẓer ddula n Ṛebbi di laxert, yessefk ad nlal abrid wis sin seg yiwsawen. Ṛebbi yebɣa ad ikkes qbel ddnub-nneɣ, ad aɣ-d-yefk ul iṣfan, s tikci, s laman. Ittwakteb s nniɛma i tettuselkem s laman, ayagi ur d-itekk ara seg-wen, s tikci n Ṛebbi, iwakken ula yiwen ur ittzuxxu. Sidna Ɛisa mi yella deg ddunit, ihder-asen i medden s lemtel, acḥal d abrid, ula i wat ddin, lecyax, iḥesben ssnen lqanun n lenbiya s lekmal. Tikkelt yusan ɣer Ɛisa yiwen deg-sen yenna-yas, acuɣef nekkni nettuẓum, lameɛna ṭṭulba-k ur ttuẓumen ara? Ɛisa iǧaweb-as, ula yiwen ur ittuqim tfawet n lkettan ajdid i llebsa taqdimt, alaxaṭer tfawet-nni ad tawi kra n llebsa, acerreg ad imɣur. Tfehmem a leḥbab? Ṛebbi ur ittqellib ara tfawet n leḥsanat ad tɣum lbaṭel ilan deg wul n mkul yiwen. Ibɣa lexleq ajdid. Ibɣa mkul yiwen ad ilal seg yiwsawen, iwakken leḥwayeǧ tiqdimin ad ɛeddint, ad uɣalent leḥwayeǧ merra d tijdidin. Akken i d-nniɣ seg lina, ddin ur nezmir ara ad ibeddel tikli n bunadem, mačči d ddin n Ṛebbi, mačči d abrid-is. Ittwakteb d ulac, ama ṭehren, ama ur ṭehren ara. Ayen inefɛen d amexluq ajdid. S wayen ittwaketben, ur ishil ara ad nissin d acu-t ddin ay tebɛen Leqbayel zik. S ttarix-nsen, iban tmurt tettwaɣleb amezwaru s Ṛuman i d-iwwin yid-sen ddin imasiḥiyen. Imiren usan-d Waɛraben s ddin inselmen, zemlilen at tmurt ad tebɛen ddin-nni. Lameɛna zik, zik, akken mazal ḥekmen Leqbayel ɣef iman-nsen, ɛebden ikerri lakked yiṭij. Umnen ama zik ama tura s tazmert n lejnun, s tiṭ. Umnen ama zik ama tura belli tettwaf lbaraka deg ṭṭjur, deg lɣiran, deg leɛwanṣer, d iblaḍen, lakked deg idammen n lmal. Leḥwayeǧ-agi merra, nmeyyez-iten wussan-agi deg nnuba lexbar n lxir. Ma d tura, di tmurt n Leqbayel, medden xelḍen ddin inselmen s leɛwayed n zik. Llan ilemẓiyen yugin ad tebɛen ddin merra, wala leɛwayed, imi qqaren ayagi d lmuḥal, ulac Ṛebbi, yerna leɛwayed-agi nniḍen d lfal kan. Lqanun n Leqbayel ur ittwakteb ara, akken ay tessnem, d imɣaren i t-ittɛeddayen s uqemmuc si lǧil ɣer lǧil. Lqanun n Leqbayel isɛa snat tiǧehdatin. Ayen ilan n ddin ittwajbed seg lektub-nwen. Ayen nniḍen ikka-d seg leɛwayed ay ǧǧan lejdud. Seg lqanun-agi i d-ikka rrekba, timecreḍt d leɛwayed nniḍen. Win yebɣan ad ibeddel lqanun, yessefk ad isiwel i tajmaɛt n taddart-is, imɣaren merra, iwakken ara ɣren lfatiḥa, ad mcawaren ɣef wayen ara yeḍrun. Waqila Leqbayel ḥesben lqanun-nsen i yenfɛen akteṛ n lektub-nsen, imi ḥesben ayen yettwaketben deg lektub yenfeɛ i wid izedɣen deg ṣṣeḥra, mačči i wid izedɣen deg udrar. Fiḥel ma sfehmeɣ-awen lmeɛna n tadukli n uxxam gar-awen neɣ lxaruba. Ddunit n Leqbayel tbedd ɣef ccarika ay sɛan way gar-asen, ɣef lemɛacra. Win ur netbeɛ ara lqanun n leɛwayed n lejdud-is, yesneḥcam mačči kan at uxxam-is, lameɛna at taddart-is d at tmurt-is. Imken ɣef annect-agi i yewɛer i Uqbayli ad imeyyez iman-is abrid ara yetbeɛ, alaxaṭer ayen ara yexdem ad isehhen diɣen at uxxam-is. A leḥbab, ass n lḥisab, mkul yiwen ad ibedd zdat Ṛebbi weḥd-s. Ittwakteb ass-nni mkul yiwen ad yerr lḥisab i Ṛebbi ɣef iman-is. Acḥal iḍ-agi di tmurt n Leqbayel tebɛen ddin imawlan-nsen, alaxaṭer yujeb-asen ad t-xedmen, iwakken ur ttawin ara lɛar ɣef texrubt, sɛan nnif. A leḥbab, ass lḥisab nnif ur ittili wara. Kulci ad iban zdat wallen n win ukud nesɛa ccɣel. Mkul yiwen ad yerr lḥisab i Ṛebbi ɣef iman-is. Nesla ayagi akken i d-yenna Sidna Ɛisa, mačči d tafawet n lkettan i ilezmen ad iɣerqa ucerreg deg taqendurt taqdimt. Mačči d leɛwayed ara yeffren ddnub-nni ilan deg ulawen n mkul yiwen. Ayen inefɛen zdat Ṛebbi d amexluq ajdid. Ddurt iɛeddan, ɣriɣ-awen ayen ittuketben deg Inǧil s imeslayen-agi: ma yella walbeɛḍ deg Lmasiḥ, d lxelq ajdid, leḥwayeǧ tiqdimin ɛeddant, atenti la uɣalen leḥwayeǧ akk d tijdidin deg-s. Ad tinim amek akka? A leḥbab, d Ṛebbi i d-iceggɛen Sidna Ɛisa Lmasiḥ ɣer ddunit, mačči kan ad yili d nnbi iseḥfḍen abrid luqam, lameɛna iwakken ara yefk iman-is d lefdi i ddnubat n wat ddunit. Lenbiya irkul nebhen ɣef tisin-is acḥal n 100 n sna uqbel i d-yusa. Cehden irkul diɣen ccahada-agi, belli mkul win yumnen yis yettaweḍ-iten-id lɛafu n ddnubat s yisem-is. Mi yella deg ddunit, yenna-d Sidna Ɛisa: "Ur ttɣilet ara usiɣ-d ad ceggɛeɣ lɛafya ɣef lqaɛa, ur d-usiɣ ara ad awiɣ lɛafya, lameɛna d ajenwi. Usiɣ-d ad uqmeɣ lefreq gar bunadem d baba-s, gar yelli-s d yemma-s, gar tislit d temɣart-is. Iɛdawen n bunadem ad ilin d at uxxam-is." Sidna Ɛisa d abrid, d tidet, d tudert. Ula yiwen ur d-ittaweḍ ɣer Ṛebbi, ala yis, imi d netta weḥd-s i llan mebla ddnub. Ɣef annect-agi, d netta weḥd-s i izemren ad yefk iman-is d lefdi i ddnubat n wiyeḍ. Imken ila win iḥessisen iḍ-agi, iḥemmlen imawlan-is, iḥemmlen warraw-is nezzeh. Ur ibɣi ara ad ten-isseḥzen, ad ten-isneḥcam zdat wiyeḍ. A leḥbab, acḥal axir ad tferqem ɣef wat ddunit i kra lweqt, wala ad tferqem ɣef Ṛebbi dayem s ddnubat-nwen. Iḍ-agi, Ṛebbi yessers zdat-wen tudert d lbaraka, lmut d nnɛala. Xtiret tudert n dayem, ara yefk i win itteklen ɣef Sidna Ɛisa i leslak. Ma ur tebɣam ara ad teɣli fell-awen lmut d nnɛala n win i t-yugin.